La sagesse, c'est de ne pas avoir les défauts des fous. On porte ses défauts comme on porte son corps, sans le sentir. On ne peut corriger les hommes qu'en les faisant voir tels qu'ils sont. Je n'ai pas encore vu un homme qui ait pu apercevoir ses défauts et qui s'en soit blâmé intérieurement. Je n'ai pas rencontré un seul esprit intéressant qui n'ait été largement pourvu en déficiences inavouables. On s'habitue aux défauts des autres quand on ne croit pas de son devoir de les corriger. Nos défauts sont les yeux avec lesquels nous voyons l'idéal. Chacun a son défaut, où toujours il revient. Un homme qui ne montre aucun défaut est un sot ou un hypocrite dont il faut se méfier. Il arrive qu'on nous aime plus pour nos défauts que pour nos qualités. On n'aime pas les défauts de ses amis, mais on y tient. Personne ne nous montre nos défauts comme un disciple. Qui garde ses défauts apparents ne désire pas être jugé parfait. Nous plaisons plus souvent dans le commerce de la vie par nos défauts que par nos bonnes qualités. Le plus grand effort de l'amitié n'est pas de montrer nos défauts à un ami, c'est de lui faire voir les siens. Nous n'avouons jamais nos défauts que par vanité. Nous essayons de nous faire honneur des défauts que nous ne voulons pas corriger. On blâme aisément les défauts des autres, mais on s'en sert rarement à corriger les siens. Il y a de belles choses qui ont plus d'éclat quand elles demeurent imparfaites que quand elles sont trop achevées. Les amants ne voient les défauts de leur maîtresse que lorsque leur enchantement est fini. Si nous n'avions point de défauts, nous ne prendrions pas tant de plaisir à en remarquer chez les autres. Nous n'avouons de petits défauts que pour persuader que nous n'en avons pas de grands. Il y a des personnes à qui les défauts sied bien, et d'autres qui sont disgraciés avec leurs bonnes qualités. Les défauts de l'esprit augmentent en vieillissant comme ceux du visage. Je ne m'intéresse qu'aux qualités des gens. J'ai moi-même des défauts, alors comment me permettre de juger ceux des autres? En vieillissant, on perd pas mal de ses défauts, ils ne nous servent plus à rien. Un homme sans défauts est comme une montagne sans crevasse. Il ne m'intéresse pas. Nous sommes loin de nous douter des services que pourraient nous rendre nos défauts si nous savions les mettre en œuvre. Reconnaître ses défauts, un premier pas vers la vertu. Pour la plupart des hommes, se corriger consiste à changer de défaut. Qui veut une mule sans défaut doit se résoudre d'aller à pied. Le propre de la folie est de voir les défauts d'autrui, et d'oublier les siens. Il en est des défauts, comme des phares d'automobile. Seuls ceux des autres nous aveuglent. Une défectuosité de l'outil engendre la virtuosité de l'ouvrier. La femme, cette perfection sans défaut. Il est bon de cultiver certains de nos défauts. C'est augmenter ses défauts que de les désavouer quand on nous les reproche. C'est un défaut bien commun de n'être jamais content de sa fortune, ni mécontent de son esprit. Il faut aimer les autres malgré leurs défauts, comme on s'aime soi-même malgré les siens. On est toujours content quand les gens qui nous aiment relèvent nos travers comme des raisons supplémentaires de nous aimer. Tout avantage a ses inconvénients et réciproquement.